Уйстыр табыр вуиз горд октябрь. Дымбыр колтыр лыктӥм сюрес кузя. Ури-бери люкаським но вуим тӥ доры туннэ ми, куинь Светӥос. Мон Светлана Кибардина. Мон Светлана Белых. Ӟечбуресь, мон Светлана Пикулева. Кыӵе огшоресь умоесь кылъёс: шулдыр ӵукнаен, шулдыр ӝытэн, ӟечбуресь. Ну, со выллем сыӵе чебересь кылъёс ма асьмелэн вань. Но зэмзэ ке, асьмеос пӧртэм кылъёсын вераськиськом, ваньмыз со удмурт кыллэн узырлыкез. Со узырлык сярысь но озьы ик трос мукет тунсыкоез сярысь вераськом туннэ пумиськонамы. Котьку сямен кутскомы кырӟанысен. Удмурт шаер туж узыр, дано, туж кибашлы, быгатӥсь ас ужазы, быгатӥсь адямиосын. Котькудӥзлэн аслаз удысэз, валамон, кин ке кырӟан удысэз быръе, кин ке гожъяськон удысэз, кин ке нош ас киныз таӵе чебер дэремъёс кылдытъя. Милемыз тани таӵе шогольдӥсьёсын туннэ шумпоттэ Эгра каргуртысь Эшъяськон юртысь ӧнерчи Надежда Касаткина. Но куномы та студие пырытозь дэмласькомы вуылыны Эгра каргуртэ. Эшъяськон юртын ужало пӧртэм тунсыко ӧнерчиос. Эгралась Эшъяськон юрт каргуртысь калыклэсь творчествоя кулэяськонъёссэс быдэсъясь ужъюртъёс пӧлысь одӥгез азинлыкоез луэ. Пӧртэм тунсыкъёсъя 26 клубъёс но кружокъёс ужало Эшъяськон юртын. Со сяна радъясько праздникъёс, презентациос, нимо-дано адямиосын пумиськонъёс. Ваньзэ соосты быгатыса улонэ пыӵато Эшъяськон юртысь ӧнерчиос. Тросэз коллективъёс татын пусйылэмын данъетъёсын, лауреат нимъёсын. али нош ик выль вормон. Эшъяськон юртысь ӧнерчи Дмитрий Лекомцев «Калык крезьгуро инструментъёсын шудӥсь» номинация пусъемын «Признание» элькун премиен. Выходи, на зорьке погуляем, подпоют нам нежно соловьи. Для тебя моя гармонь сыграет полевые рассветные часы. Для тебя моя гармонь сыграет полевые рассветные часы. Дима, он заслуживает этой премии на все 100%, потому что он самый лучший в Игринском районе, в нашей республике. Я уверена, его знают за пределами далеко Удмуртской Республики. Он лицо официальное, можно так сказать, нашего Дома дружбы народов. Он самый лучший автор стихов, которые вот пишутся вот буквально только на раз. Он может сыграть любую музыку, от современной, народную, может тут же подобрать, что тебе нужно на гармошке. Надо сказать, что он очень заботливый отец и очень нежный муж, потому что Лия, его супруга, работает тоже вместе с нами. И надо сказать, что вот на них смотришь и прямо любуешься, потому что на работе они всё время только коллеги, они никогда не выходят вот за рамки вот этих вот отношений. А дома, мы часто бываем у них в гостях, вот дома они любящие, заботливые супруги. 17 ар ужа ини Эшъяськон юртын Дмитрий Лекомцев. Кивалтэ крезьгуро инструментъёсын шудонъя но вокалъя ансамбльёсын. Ачиз кырӟа, концертъёслы сценариос гожъя, нуэ, со ик концертмейстер но аккомпаниатор. Нош кӧня калык инструментъёсын шудэ, лыдъяса уд быдты. Звенящие, шипящие, дудящие, скрипучие. Всё, что играет. Интересно ведь очень попробовать-то. Новые звуки, новые краски, сам себя проверяешь. Зрителям это нравится, опять что-нибудь новенькое. Какое-нибудь маленькое такое. А может завести весь зал. А на каком хотелось бы попробовать ещё научиться? Хочу на волынке. У удмуртов тоже волынка была. Хочу сам изготовить, но очень сомневаюсь, что, может быть, на пенсии. Кстати, у меня уже далеко идущие планы, я уже знаю, что буду делать через 20-30 лет. Именно изготовлением народных инструментов, шумовых, может, музыкальных. Очень, очень хочу на волынке, прямо просыпаюсь и вижу волынку. А раньше это был кубыз. Кубыз теперь уже в сердце проник, он уже там. Я горжусь тем, что у нас в нашем учреждении уже это второй номинант премии «Признание». В прошлом году буквально так и у нас была, получила премию «Признание» тоже наш специалист, очень высококлассный специалист Емельянова Ольга Альбертовна, это балетмейстер, у неё хореографическая студия «Мечта». И вот в этом году Дмитрий Николаевич Лекомцев стал тоже номинантом этой премии, что действительно заслуживает именно вот этот вот специалист, заслуживает этой премии. Сыӵе ик азинлыко быгатыса ужа татын модая театрлэн кивалтӥсез Надежда Касаткина. Солэн фантазиез паймымон чебересь концерт костюмъёс кылдытъя. Огшоры нуллон дӥсь но. Берло аръёсы Надежда этномодаен тунсыкъяське. Модая театр Надеждалэн вурем дӥсьёсыныз шаерамы но палэназ ортчись трос фестивальёсы пыриськиз ини, вормонъёссы но ӧжыт ӧвӧл. Она как бы мне вот открыла вообще для меня вот этот этностиль, это вообще, это другой мир. И вот я ей за это очень благодарна. Это платье, вообще я его люблю. Оно, во-первых, не стесняет движения. И у меня такая своеобразная фигура. И не могу подобрать под себя в магазинах платье. А тут вот это вот платье, оно такой крой, что скрывает все недостатки, подчеркивает все достоинства. И как бы не стыдно показать себя людям. Конечно, вызываю шок у людей. Они не оборачиваются. Каждая женщина мечтает найти своего стилиста. Лично для меня Надежда стала моим личным стилистом. Туннэ ми дорын куноын та дӥсьёсмылэн авторез, Эгра каргуртысь Эшъяськон юртысь ӧнерчи, дизайнер Надежда Касаткина. Ӟечбуресь, Надежда. Ӟечбуресь. Туж шунытэсь дӥськутъёсты, сыӵе эрикын шӧдоно, ну, асьмемыз. Тани али коллекцидэс возьматӥм. Кызьы со кылдӥз, коллекциды? Ку? Кызьы бен шуом. Играпалъёс, уйпалъёс, озьы ик нималом да, потому что лапак вочке дӥськутмы, потом калык басьтэ, нош ик вурисько, эсэ дополнить карисько но, озьы ик ним понӥм ини уйпал. Таосыз но калык дэремъёс. Калык дэремъёс, ну, мынам, мон эштак вочки, конечно, покройзэ мукет эштак лэсьтӥ современной. А лыдӟиське, всё равно адске, что со милям пал. Маиз калыкъёс калык тодо. Маиз тӥ палъёслэн? Именно покроез, что получкаез тани цельной, вандэмын ӧвӧл, а берпалыз вандэмын, и трос-трос сборочкаез талия вылын лэсьтэмын. Куско вылын. Милям учкисьёслы сое ӧз адӟе. Вот. Ну вот со мон азьлонзэ дэремез вури вал но, и нылкышно басьтӥз вал сое, и со мамаез доры, мамаез пересь но, адӟиз но, со шуиз, ма со та милям дэрем ук. Сразу адӟиз. Кызьы тӥ вуиды тӥни та дӥськут, дэрем вурон борды? Ну, мон, кызьы бен шуом, вуриськи токима, а вот именно что этностиль, таӵе дэрем вурыны кутски, мон дом дружбе ужан отчы кутски но, соин ик со изучать чисто кари, вот, мон лапак шуисько, что со конференция азьлоназ ик мынӥ ке, адӟи ужзэ Татьяна Никитична Москвиналэсь. И со мыным туж, мон пайми воксё адӟыса, туж яраз, и вот ми сразу гуртэ лыктӥм, басма басьтӥм, и солистка милям, ведущий, кырӟа Лия Лекомцева. Со сразу солы вурим, и со али чисто со лапак сое дӥся ветлэ, туж яраз. Туж паймиз тоже, что ӝог вурим, довольный вал со. Тӥ ваньзэ асьтэос, асьтэ киын гинэ вуриськоды. Тӥляд нокыӵе юрттӥсьты, вуриськисьты ӧвӧл нимаз. Мон ачим вуриськисько, мон отчы дом дружбе ужан кутски костюмер, гуртын надоелын пукны, и вот со отчы мынӥ ужан но. И костюмер вал, и чисто вот озьы ик ӧдъяй ужан, и эскиз но мар да, сое бӧрысь лэсьтӥсько но, пуксисько но, вурисько, басма ачим но утчасько. Кытысь малпанъёсты лыкто, соос калык сямъёсты уже кутыса лэсьтэмын ке но, сыӵе пӧртэмесь, одӥгез но мукетызлы уг тупа. Сомында импровизациос котькуд дӥсьын, котькуд ужын. Ну, мон кызьы бен шуса, мон шуисько ук, вот, чтоб басма ачиз вера, кызьы сое вуроно. Мыным уг вера. Весь учко, вера, вера, шуса но уг вера. Даже дэремлы модель но сётон ни ке, о, басма бырйыны, басма уг вера. Мон отчы тупало шуыса. Моделез но тон мон исин азьын ни. Ну, зэмзэ ке, вот та платьеосме мон тӥ доры радиолы ветлӥ, пятницае, субботае Глазове ветлӥ, чисто басмасэ басьтӥ и уй-нунал пукса вури. Так, кӧня нунал ӵоже вуремын? Мон кык нунал, потому что мон Контактэ ведь басмасэ келяй вал. Та воксё выль-а, мар-а? Ми же коллекциысьтыды малпам, тӥ милемыз малпаса таосты вуриды. Мыным удобно сыӵе ӧз поты, что курса вот адямиослэсь нош ик куро, соос ведь, соослы, асьсэлы басьто ке, соослэн ик дэремзы. Тӥляд вот дась вурем дэремъёсты так ошиськыса кыллисьёсыз ӧвӧл. Ну, пока ӧвӧл, соос, ну, вуриськоды гинэ, соку ик адямиос басьто, ну, басьто, соос кема уг кыллё. А кӧня дэрем вуриды ни? Ой, этот. Ӧй. Журналэ уд пусйиське-а, мар-а? Ну, тани та дэреме отчы кошкиз таиз. Чиньыос киын но, пыдын но уз тырме шуыса валасько, о. Ну, бен, о, мар-а. Ну, бен, о, озьы луоз дыр, потому что мон ӧдъяй, ку ӧдъяй ини, Сарапулын но уг но тодӥськы, кӧня отын вуза, отын пиосмурт дэрем но вуза, чисто басьтӥзы ваньзэ, ну, маке. А вал-а асьтэлы вот дуно кыӵе ке но арбериосты, кудъёссэ вот, о, нокинлы но уд вузаськы? Ну, вань, вань мынам, ой, сыӵе вал соос, но кызьы бен кык платье, наверно, кык дэреме вал озьы. Лыктӥзы адямиос, а соослы кытчы ке мыноно срочно фестивале, и маке но дӥсяно, а дыр ӧвӧл вурыны но, давай кыль, сёт. Вылысьтыды. Вот. Вот кыксэ дэреме озьы басьтӥзы. Ну вот мон отчы Дом дружбе лыктӥ ужаны, мыным туж яра сцена. Со дэрем вуриськод ке, одно ик. А сое кыӵе ке, ну, таиз вот ульча ветлон дэреммы луэ. А отын мукетсэ вурисько ке, сценический костюмез, соин, солэн историез аслаз луэ ини. И вот сое мон утчасько и музыкаез но чисто, и сое нылъёсын постановкаез но лэсьтӥськом, сцена вылэ но поттӥськом, но али пересьгес луисько ини, но егитъёссэ басьтӥськом но поттӥськом. Сюжетэз мед кыӵе ке луоз шуыса. Ӧвӧл, ну, арлыдъем кышномурт но чебер мед адӟиськоз, пиналъёс гинэ ведь ӧз нуллэ таӵе чеберлыкез. Ну, мон вурисько вообще-то кышномуртъёслы. В основном пиналъёслы уг, потому что, ну, соослы туж трос вуро, и мон ачим ини таӵе возрастэн ас кадь кышномуртъёслы вуриськыны до того карисько. Вот тани тӥ шуиды, калык дӥсь кызьы ке но арлыд сярысь ке, Света, вождэ эн вае, ну, лыдъяськом асьмеос со арлыд будэтэ шуыса адямилы. Нош тӥляд та дӥськутъёсты, мыным потэ, арлыдэз кулэсто кадь, егит каро. Ну вот, мынам соос калык шамо ке но. Мынам коллекцие вал одӥгез, ми ветлӥм Дом молодёжи, татчы же дэрем фестиваль вал. И тоже озьы шуизы, что милям многовозрастной луэ. Одӥг дэрем кадь, но сое нуллэ егит ныл но быгатоз нуллыны, и кышномурт но нуллэ. Ваньмызлы тупа. Тупа. А вообще тани тӥ асьтэос ас вурем дэременыды ветлӥськоды, о? Берыкъяськисьёс вань-а, юалляськисьёс вань-а? Кытысь, кыӵе фирма та шуыса? Ми одӥг пол, ми Глазове одӥг пол мынӥм, и льняной вурим, белорусский со лён вал, но адске кадь, мешковина кадь вал, адске вал со. И вот ми со, мон аслым пальто вури вал, ну, дукес выллем удмурт сямен ик та же сборочкаен берпалзэ лэсьтӥ. А кузпаллы мон, современный пиджак бен ум шуэ, но тоже солы вури вал. И ми отчы ветлӥм, мон пайми, калык, одӥг пиосмурт кутски бордаз, кузпалы бордаз лыктӥз но, щупать каре внаглую, вот, ну, ӧз но юаськы, сое со берыктӥз кузпалы но, учке шораз, со шуэ: «Сое тон ачид-а вуриськод, пе, солэсь?» — со юа. А мон мукет отделын вал, и со шуиз, что тӥни кышное вуриське, пе. И вот соос до того милемдыс учкыса ветло. И мыным кыӵе ке неудобно, айда пӧй кылём, а то кыӵе ке чисто сьӧрамы, дорамы учко. Но собере, ну, соос туж умой ук, натуральной тканен вуриськод ке, со туж умой, капчи ветлыны но, и пӧсь но ӧвӧл, и кезьыт но ӧвӧл. Вылтыръя эшшо учкыса мугорез вуриськоды дыр ук. Ну, бен озьы, мон калыкез не столько, может, меркаоссэ вот сёто ке адямиос, мыным даже не столько меркаоссэ бен со кулэ, да, сотэк кызьы, но мыным калык, адямиез адӟоно. Туссэ, да. И со мон сразу учкисько, кызьы со вераське, серекъя кызьы, кызьы кизэ ӝутэ, и соку мон адӟисько, кудӥз солы мыноз. Тӥ милемыз малпаса тазьы вуриды. Вот, юаны дӥясько вал. Тазэ дыр мукетсэ малпаса вуриды вал, тазэ дыр мукетсэ малпаса вуриды вал. Даже тодӥсько, тазэ дыр Светлана Пикулеваез малпаса вуриды вал. Ӧвӧл, мон тазэ вури как раз озьы ик. Кибардиналы. Да, со Кибардиналы вури вал. Мон малы ке со та дэрем кадь адске, да, ведь со неприталенный, мон солы тазьы дэремез адӟи вал, и со, если ке со педлон дӥсясал ке, мон адӟи сразу, что кроссовкиен дӥсяз, та дэремез дӥсяз, и мынӥз ужан со кытчы, ӝоггес кытчы, чтоб бызьыса ветлыны быгатысал. Валай. Вот. А ми воштӥським. Да, тӥ воштӥськиды, но таиз мынам сомнение вал цветовое, ну, мон малпай, что и соиз но, таиз но умой луоз. Ага. Потому что тӥ, вот тӥ дӥсяды но, вот. Мон вылам кадь. Да. Таиз вот, Света вылын кадь. И кыӵе ке вот ныл но, ныл кыӵе ке луиды вот, а таиз ӧжытак хулиганка кадь. Ми нылъёс но, нылъёс, а тон? Озорная кыӵе ке ныл со, вот мыным адскиз шуыса. Вот соин ик мон со приталенной особо лэсьтыны ӧй кары, потому что мон адӟи, вот, малы ке мон озьы адӟисько ай. А ӵем-а пыриськиськоды тӥни со пӧртэм вожвылъяськонъёсы, тани дэреме пыриськиды шуиды фестивале, Игралан ортчыло зэмзэ но отын умой радъямын кадь ини этномодалы сӥзем фестивальёс Ижкарын, а мукет улосъёсы ветлэмды ӧвӧл-а? Ну, Москва. Вот мон тӥ доры куное лыктӥ кык ар азьвыл, да, ведь, по-моему. И сразу мон али кышкасько, даже малпан, может, друг кытчы ке но шекетӥз, потому что Венгрие сразу ӧтизы, и мон отчы ветлӥ. А так вот ветлӥ, ну, кызьы бен шуом, кыдёке больно-то уг ветлӥськы. Милям, мынам, потому что уже сыӵе ужаськод, концерт да мар да, лапак дасьыны кулэ, хореографилы вуриськод костюмъёстэ да мар да, соин кытчы ке ветлыны ке, тоже коньдон но кулэ ведь. И соин окызьы то ли коньдон басмасы, то ли мыно, потому что и транспорт, и чисто дась мед луоз шуыса, коньдонэз всё равно кулэ. Не знаю, озьы ик тани. Шуиськоды, кышкасько, кытчы ке ӧтёзы шуыса. Ну вот, тӥляд данъяськыны ӧвӧл мылкыдды? Ну, дано луыны, тодмо луыны. Ну вот Венгрие ӧтизы но, мон самолётын но ноку но ӧй ветлы, за границей ноку но нокытчы ӧй ветлы, мон окызьы, ма, кызьы та, соглаш луи но мынӥ. Но со монэ ӧтиз Дарали, и кыӵе ке ми соин тодӥськом ини пичиен, со ми доры но ветлӥз вал, и вот, ну, мыно-а, мар-а, пӧй. А со отын чисто егитъёс, дизайнеръёс но, нылъёс но, а мон кыӵе ке, ма, кытчы мон татчы лыктӥ шуыса, а сое бӧрысь учки но, егитъёс, нылъёслы но милям дэремез туж яраз. Венгрие. Потэ, шумпотэ. Венгрие тӥляд ужъёсты. Кылиз. Отын дукесме но басьтӥзы, и дэремме но одӥгзэ басьтӥзы. Сразу кышномурт лыктӥз показ бере. И со вае, вае пе, сразу мертан кутскиз но. Тупаз? Тупаз, тупаз. Но соос кыӵе, вот таӵе дӥськут ветло трос адямиос, адске прямо, что соос, соослы яра, ветло, милям вот ичигес ветло на ай. Кыӵе ке милям стилез мукет-а, мар-а, мар-а. Китай. Ну, Китай, ну, не только Китай ведь. Со асьмелэн но, мар-а, вуриськись адямиос вань но, малы ке сыӵе выллем ик вуро. А предложить кариськод ке мукет, со ведь, сое убедить калыкез кар. Вот али асьмеос кыӵе-кыӵе ёрмемын бренд утчаса, о ведь, Удмуртилэсь брендзэ мае пуктоно шуыса, уг поты-а Эгра ёрослэн брендэз луэмды? Ой, яке тӥ озьы вань ини, тани тӥляд дэрем мышкын котькудӥзлэн вань пусэз, о ведь, тодметэз. Ну, али озьы ик шуо, что кин ке адӟе ке, ну, просто мон, калыкъёс веразы, что, а, та Игралась Надялэн пе дэремъёссы, и вот, и кыӵе ке озьы ик мон ачим нокыӵе уж та направление уг лэсьтӥськы, со ачиз малы ке озьы потэ. Ачиз лёгоз сюрес, ведь. Басма ачиз вера, сюрес ачиз лёгиське, туж паймоно кадь. Пусэз, тодметэз ачиз, таланто адямиез, ужась адямиез, ужзэ яратӥсь адямиез адӟытэк уз кыльы. Мон ачим но паймисько, кызьы та луэ, кин ке, видать, вылысен. Кинлы мар сётэмын, кин ке кырӟа, кин ке усто эктэ, ваньмызлэсь усто, кин ке тани вуриське, вуриськем сяна эшшо и тани малпа. Художник. Собере тӥляд со вурем дӥсьтылы кулэяськон вань, адямилы со кельше, адямилы кулэ. Со куре тӥлесьтыд. Нуллымон со. О, нуллымон. Тӥ асьтэос уд ӵектӥське, уд донгиське, вот тани та умой дӥся шуыса. Адями адӟе ни ачиз. Адями вай шуэ. Ну, бен, ми ведь азьлон асьсэос гинэ нуллӥськом вал нылъёс ужын, дӥсяськом вал, сое педло потӥськом но, милем шуо вал, ма тӥ концертный платьеен ветлӥськоды. А табере озьы уг ни шуо, табере куро ини. Самой кыдёке кытчы кошкемын дэремды? Венгрие сяна. Турцие кошкиз. Турцие, Венгрие кошкиз. И Пермын но вань. И так, удмурт палан. Москваосын? Москваосын тоже вань. Соос тоже сувенир кадь дэремез нуизы, подарок. Ну, тани нырысетӥ артэ Ижкарысь одӥгаз кафеын адӟем карымон адямиосты ӟечкылалом, пусъём. Отын адямиос но быгатозы, ваньмыз быгатозы адӟыны тӥлесьтыд коллекцидэс, озьы ведь? Та адӟем карымон дэремъёсты, о ведь. Ну, мон ваё смешанный лэсьто, вот сыӵе, потому что одӥг... Стильзыя. И кызьы бен шуом, весна-лето, озьы кыӵе ке вот таӵе стиль. И гужем нуллымон но толалтэ нуллымон. Ну, воргоронъёслы но луозы, друг. Ну, луозы. Кудзэ вот возьматэ. Воргоронъёсмы но луозы, кышномуртъёсмы но луозы. Тросэзгес адӟыны мед быгатозы шуыса, вот ми тӥледлы вазиськиськом эшшо одӥг ӵектонэн, ӧтёнэн, арлэн кырӟанэз тани милям котькуд толсурлэн кутсконаз луэ уго ведь. Туэ но озьы ик луоз, йылпумъянъёс лэсьтом ар ӵоже устосы кырӟанъёсты поттом сцена вылэ. Отын но милям сяме пыӵамын ни чебер дӥськутъёсты асьме дизайнеръёс возьматыны. Ойдолэ. Ну, мон дасясько али выль коллекция, солэн туж бадӟым ужез, кубовой набойкаен лэсьтӥсько сое вот. И малпасько, что вуо, лэсьто выль, со отын тоже пиосмуртъёслы но, кышномуртъёслы но луоз. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмдылы, сӥзиськомы, киды мед мыноз, басмаос мед вераськозы тӥледын ӵемгес, но выль коллекциостэс возьмаськом. Тӥледлы туж бадӟым тау ӧтемды понна, туж яратӥм тӥ доры ветлыны. Тау. Ага, тау, туннэ тани таӵе чебересь кариды шуыса милемыз, сыӵе мылкыдмес ӝутӥды. Туж оскисько, ӝоген мон но одӥгеныз ке но дэременыз Надеждалэн ветло урамъёстӥ. Нош трос калык адӟоз тӥледыз ӝоген вот Ижкарысь пӧртэм интыосын. Нырысетӥ южтолэзе. Тау, тау тӥледлы, малпаськом, что озьы луоз.